Dinay in Patukduyo ay kukonsihales sinan ilit ako ay bakon. Din kananta ko nga rod ay di konsihal man panday si Linteg. Man amag si Linteg ay parasin kadwan ay bakon. So kahit nga sawon ultimo din kay puuyan di pundo tan maiamagan dis ordinansa din amoy di infrastructure, amoy si eskwelaan, amoy si kalsada, amoy si building ay kasapulan takos nan bakon, ordinansada di ay panpandayon di da kami ay inpatukduyo. Haan nga mabalin nga mai-dispose o no maidawat da di ay proyekto no adin mandan sin konseho. Kasi apo di iyat din nay oblami. Isu nga no adaman pa yung napandita nga kalsada, adaman pa'y napanditang repair, adaman pa'y napanditang amag di health center, adaman tinapanditang midwife, nurses, amin dagita apo ket nagnasin konseho. Laydin mo lang ay pakawat anda kayo. Baka di kananyo ket executive din ng ano ka, aga din executive din mayor tako si siya di mangimplementar sin maamag ay panlintagan. Okay. Innom daytoy apo nga ipresenta ngem bibitek promise. Di umuna apo ay ipresentar ko ay ordinansa. Panggap din na ordinansa para sin solo parents. Municipal Ordinance number 12 series of 2020. An ordinance institutionalizing the program, services, privileges, and benefits for solo parents and their children in the municipality of Bacon Benguet, appropriating funds therefore and for other purposes pursuant to Republic Act number 8972 known as the Solo Parent Act of 2000. Na-localize na ilintag po, nag-apood national 2009 na ipatungpal national in paulog tako sinan munisipyo tako idwane 2020 anya nga uri na bayag ngem at least na yamagan tako lintag dinay ay panlintagan ay nay nakatuka sindi ay solo parent. Sino ba di solo parent? Din solo parent apo di kananas na mai-prepare sinay unmarried, separated, annulled, widower, dindoy ay nabalo ay lalaki wino nabalo ay babae. So, hanlang nga pang babae da ito'y apo. So, pati lalaki, mabalin nga considered ka nga solo parent, no, nabalo ka ket, at daking ka, digay panagtaming, digay ubing mo. Okay. Di ano kanina, tatan, din iyat ay man-register sin munisipyo, sin opisinan, di Municipal Social Welfare Unit. Unit ka ng takutan adi pa lang na create din departamento. So unit under the office of the mayor pa lang na po di panrehistruan. Tatan wada di ano ka may issue ay identification card ay idawat mo lang din opisina no man register. Da idaabo di mangila no qualified kayo ay manbalin ay isa ay solo parent. Tatan wada gamin di benepisyo si maala benepisyo ya pribilehyo ay naipupusin ordinansa. Mabalin ay wada di livelihood assistance ay maidawat inda kayo no qualified kay lakit di. Da ida di mangilamot lang mang validate din MSWD tako. Wada abo di trainings ay maipayon da kayo. Wada abo medical assistance including di ay sponsorship ti PhilHealth. No isa kayo solo parent. Isu nga din PhilHealth automatic di ay di mang-sponsor mang bayad sin PhilHealth yo din munisipyo. Tapos sin employment abo da priority kayo lakit di ket qualified din usa ay membro sin solo parent. Sin amin ay ubla ay may-open od munisipyo. Uray pa sin private. Basta qualified kay lakit di da kayo di priority din solo parent. Wada di pundo abo ay assistance in educational assistance ay kananda. Adita kung mabalin ay awagan na scholarship because 6,000 lang apo da ito di isa ay semestro.
dindoy ka solo parent muay anak nas man eskwela wada di man apply sinay ay assistance wada di maidawat ay 6,000 kada semester. So mamindwa lang sin din under this ordinance mamindwa ay semester lang apo din mabalin ay maidawat sin kada solo parent. Tapos sin kada barangay gamin wada di sagdudwa lang. Duas na dua abod sinakbat kasi basta every barangay dua islat di mabalin ay maidawtan. Sin usay taon sin per year na dinay apo na aprobar na iso nga wada di pundo na et. Way pundo ni na ay 280,000 pesos ay nang rugi actually nang rugi natan 2021 na ay 2021 last year na implemented na. So di ay apo ti kapintasan ay linalaon din ay ordinansa ay panggap si solo parent. Dagi apo di ti kapintasan na din ay programa inay. Ay way question si dita numaga ay way solo parent kay man sina? Okay. One, mabalin kayo man apply MSWD tako. Daida di mang ilan no qualified kay laki di apo nga man balin ay solo parent. Amita ko sin may kadwa ay way question pay sin solo parent ordinance tako. No magamit ako sin may kadwa. Dinay ket ordinance number 13 series of 2020 mat lang. Dinay nabayag ay maipatpatungpal ngem to justify the funding agaramit tayo iti paglintegan. Ta questionaran na tayo iti COA no magadi naamag ay linteg tapno ti kastaket usaran tako din pundo uno din pilak di gobyerno. Din may kadwa an ordinance institutionalizing the incentives for barangay health workers, barangay nutrition scholars, and child development workers. Amok ay wada kayos na ay makidkid nga duani din na ilinalaon ay mabinipisyohan sin kamanin dinay ordinansa tako. Dinay ordinansa ay nay wada di amok ay ma-receive ay BNS, DHW, ya CDWs. Din CDWs way receive na ay 15,000 a year. 1.5 a month. Tan what 10 months di paniduan din CDWs. Din BNS wada bay awawatan yung mutabo. Ay kat din awawatan di BNS idwani monthly 500. Ay siya kastamot jay barangay health workers 500. Tatan amin nga dagitoy na sinaksakop din ordinansa inay wada di libre ay sponsor da sin PhilHealth mat lang. Libre bayadan di mang si sponsor din munisipyo tako. Wada abo di kananta ko ay additional cash incentives no sin membros di child development workers ket wada di nan 60 da wada di na iublaan da ununan CCDWs da for 5 to 10 years wada di amount ay maidawat unda ida to 5 mo din 10 to 15 5,000 mo din 15 to 20 7,500 20 but below 25 consecutive years wada abo di 10. So kamani di every 5 years 25 to 30 12,500 and then 30 consecutive years 15,000 di ay no ag 60 years old tan ket no dati na na ornong uno na yan kay taon ay consecutive ay nanbalbalinda ay BHWs ay CDWs danay di ma-receive danay di additional ngamusin CDW ay sin BNS ya BHW wada mut lang din mo unay ordinansa ay waday benepisyo damot lang numaris da din 60,000 ay 60 years old. Question na po. Amoy takusin may katlo. May panggap din persons with disability. PWD. Persons with disability. Din na ay di mawawagan ay kay kanantakon disabled persons. Ngamuay klase-klase na gamin na po. Dinay ay ordinance number 14 series of 2020 an ordinance institutionalizing program services privileges
and benefits for persons with disability, and protection from vilification and public ridicule. Forthwith establishing the Persons with Disability Affairs Office, designating a focal person, appropriating funds therefore, and providing penalties for violation thereof and for other purposes. Isu nga waday penal provision nina ay ordinansa. Dinay para sin nakatoka sin PWD. Sino ba din PWD ay mauawagan sina? Din PWDs ay mauawagan refer to those suffering from restriction of different abilities as a result of mental, physical, or sensory impairment to perform an activity in a matter or within the range considered normal for human being. Di kahit nga sa hindi ay na-acquire man o no inborn nga disability o no kinakurang din usay ipugaw, dadoy di maawagan ay PWD, man-register the MSWD umot lang ay opisina under Office of the Mayor, Municipal Social Welfare Unit, can help di ay mangim implementar ditoy. Tanda ida di mangila sin usa ay ipugaw no way kinukurang na sin panag-ila, sin panag denge, sin pilay, sin siki, uno din takay, kat ano ka apa, pira din pilay ay din rayuma. Pira di. Tandadoy kat maagasan gamin. At mo sinuy ay sakit na sa own spike up si rayuma ay sikan malin sa kantan wada ibagak to ay solusyon. Now man ta ulit ako sin PWD, wada ngay di ano agamin sina. Din ordinansa ay nay, mo isa ka ay member sin sektor ay nay, wada mutlaang din doy ay 20% ay discount. Kaman mutlang senior. No din isa ay PWD kat senior, adin mabalin ay 2 ay 20% i-implement mo. Tan sin senior kat di ba wada din 20% ay discount. Sin PWD wada ba. What usalaang ay 20% di usaran nyo. Ngam no below 60 years old, mausaryo din 20% no usa kayo ay PWD, members in sector ay na. Wada abo di ano kas na. Wada gamin di pribilehyo abo ay idawat di munisipyo no usa ka ay PWD no wada kas assistance kanana ya. Way kas assistance no din usay PWD ket biktima aksidente uno anyama pay nga insidente nga biglaan no napuan ket na aksidente ka o no sin biyahe ket na aksidente ka din PWD wada di 5,000 ay minimum, tapos wada abo di 3,500 ay maximum 5,000 aging ganas 3,500. Depende din iyat din doy health ako din opisinan di Karadkad uno din Municipal Health Office ya din MSWD you no into yat day mang assess enda kayo. So why benepisyo no kamanidi ay ma-involve kayo sa kamanidi iya dadayo ta ko iya dadayo na kumaapo ngam dadoy wada siya na ipupoisin na ikadaan ta ko ay ordinansa. At laton dinay ket napunduan na aprobaran isu nga may implementar. Tatan way penal provision na apo isu nga di bagak dinay din penal provision ay nay dindoy ay man kankantsaw uno manguy-uyaw sindadoy ay bulag uno dindoy ay pilay uno sinuman pay ay kinakurang sin usay tao no way kinakurang nas namnam dindoy way basit ay anas mental incapability ay kananda ket entakon uy-uyawan mabalin tako ay mamulta. Way multa na kastamot dindoy stores uno establishment ay din mangipatungpal sin diskwento ket wada di adinan itungpal din wada sin ordinance ada abodi ma-penalize da apa din penalty sin individual nga mang violate sin wadas na ipanlintegan sinuman pay ipugaw
wada di 1,000 per every offense, 1,000 pesos. Musin establishmento abo ay adin mangidawat si diskwento ket kompleto met din ID na adin man idawat sindoy ay kaman muun kuman man lagos agas ket way diskwento na ay 20% ket adinan i-recognize wada abo di multa na ay 1,500 kada offense. Kada usa ay amagan ay adinan amagan din wada sin ordinance ay. So di ay apo ti penal provisions din ay PWD. Now din ay PWD ordinance na ko ay wada di maiplan-plancha duani ingay ay nakdeng din wada sin second reading at hopefully mai ano kanto di mai finalize maitapinton din ay chronic illness rare diseases kun cancer. Maitapid dadi ay isa ay gapu mo apay nga din isa ay ipugaw ket manbalin ay persons with disability PWD. Gaputa mailila tako nga dadoy ay pugaw namnamod din ay chronic illness ay kan kanada mabalin ay gapu di kabulaganda gapu sin sakit mo din cancer abuyat cancer patient abuyan wada abo di mailam ay panbalinan din ano kada ay disimpairment da nga mabalin ay manbalin da ay PWD. Naitapit dadi sinay barbaro ay iplan-planchata ko apo ay ingay nakasalang sin konseho. At hopefully before tako ay man-end din term tako mailipas tako di at duan maitapi. Sinay ay programa tako panggap sin sector di PWD. Question na po. Kaman na uwat kayot mo. Mabitan, way ulang ibibita ko na. May kapat din na ay Municipal Ordinance number 7 series of 2021. An ordinance institutionalizing the programs, services, and benefits of children in conflict with the law and CAR ay Canada din child at risk in the municipality of Bacon providing funds thereof of and for other purposes. Din nakaitukan ni na po wada gamin ngay din anak tako ay underage uno below 18 years old ay iano si krimen ma-involve si krimen dadoy di nakaitukan ni na it's either isuda tinagaramid iti krimen uno da ida di nakapasamakan din krimen. So sino pa din doy nakapasapa kan di krimen siya din doy ay kananda ay child at risk. No sino ba din doy ay ng anak ay ng amag si krimen dadoy abo di mawawagan ay child in conflict with the law. Dadoy tatan wada abo di under this ordinance wada ay benepisyo uno tulong ay maidawat sin biktima yasin anak ay ng amag si krimen. Wada di pribilehyo ay maidawat bakun privilege no di katulong nga no kasparigan ma-involved da sin kamanidi ay kaskaso o no da idaket napasamakan di isa ay krimen din underage wada di 5,000 ay minimum tapos aging ganas 15,000 ay maximum magapusin munisipyo di ka kay kliman ni na uno patungpal municipal social welfare unit matlang apo. So di ay nga assistance ket ma-avail numan pa di ubing ket biktima uno numan pa iso na tinakarami ti krimen. Tulong sin magapusin munisipyo. Way pundunin na initial ay 105,000 may implementaran din ay so approve wada di pundunan so mabalin ay yad adayo takulat ako ma undadayo ket preparation lang yad adayo na kumat magay kapasapasama ka na. Question na po nay kaman good amin nay ami takot sin sumarno amending ay Municipal Ordinance number 11 series of 2021 amending certain provisions of the Municipal Ordinance number 12 series of 2017 otherwise known as the Revenue Code of the Municipality of Bacon. Wada lang din na amendar ay part din na ay ordinansa sin Revenue Code tako. Iso nga bakon amin. Di part ay na amendar di ka
kapintasan din na iamendara na panggap din agas ay alalan takod clinic. No din agas ket purchase di munisipyo, linakuan di munisipyo, din agas, dati way baybayadan tako ay kagudwa. No linakuan di munisipyo di singasut ay pisos, di bayadan tako, mo dadoy ay agas ket idawat di clinic, unda tako, 50 pesos. Siya wada sin dati ay ordinansa. Siya dati, tatan namin dar di apo, magaat di baydan nyo. Na magaat din 50% ay bayadan nyo no di kat librin. Libre din agas basta linakuan di munisipyo. Ngamo din magapgapusin na regional health ay kananda o the regional health o the Baguio o the PHO ay dawat da sin munisipyo libre dadi. Malaksid dindoy ay agas ay para laboratory. Dindoy alanda din dadayo ilanda no kasano ka nga to din uric acid yo, din cholesterol level yo, baken malakuan di pailang apudwa ni adin na itapis in ordinance. Ngum asita kon ilan muntuyat ako ay itapinto sin sumarsarano ay agaw dindoy dadoy ngay isaan mang kasapol sin ano kay doy sin blood chem ay kananda din maala din doy dadoy ay ano kasing bagin di isay ipugaw. Tapos din may kadwas na dindoy panagusar di ambulansya. Waday ambulansya tako dindoy ay muwada di endorsement o nagapusin na clinic ay endorsement ay kasapulan din sa pasyente din ambulansya. Di bayadan na per kilometer is 20 pesos. 20 pesos in isang kilometro. Di bayadan din pasyente. No wada di in refer di ano ka clinic tako. No adin na i-refer ay wat buluden ay usaran din pasyente gaputa kayat na lang agpataray the mo sino ay hospital man pataray na without endorsement 40 pesos di per kilometer. Iso nga no kat ay kilometro manipot sina aging ganad bio kas pangarigan per kilometer di babaydan sidi 20 with endorsement 40 without endorsement. Ngumno si akat PWD senior 4 piece member and beneficiaries. Di ay din na amendar sinay. Di ay abo di kaman napintas ay linalaon dinay amendment sin ordinance on revenue code. Damag, question na po. Panggap dinay. Sige apo, Councilor. Ay kagawad. Apo Celso. Siyempre ay procure di agas. Lagyan niya mamuan mo sin with sino sa tawon. Ito ada di ka mamamin sila ito sa munisipyo. Ito yan yung kita mo pamandin ay punta ko sa consumer digit. Amuda ay wada. Talo pag sin ordinance yan sin 1 year yan mag-purchase. Amoy tako sin purchase di agas idwani. Nan mimitingan mi the munisipyon tandoy numaminsan amoy nga rod sin clinic yan magay agas din ipugaw manririda tan maga. Idwani di problema tako uray siguro nda kayo sin purchase yo di agas sin barangay. Napadpadasan nyo din proseso. Dindoy ay iyat din purchase ay di mandan si gobyerno. Talaga ay narigat. Tatan din ang tutulagan si di munisipyo din pang January kuma. Kasparigan din pang first quarter di isay taon dapat purchase da sin last quarter. Tapos din pang second quarter kuma di isay taon purchase da sin January. Kasi hindi natutulagan. So ditulagan kuma no mabalin ta implement da din bakta ko ya din health tanda ida di mangiya magsin programa mamin upat quarterly kuma di agas ket dindoy dati ay punduta ko sin agas ay no adiak makamali ket 600,000 di isay taon dinoblin ta ko dindoy ay ano ka baka nasurukpay di amukot nasurukpay ay nandubli din amount ay para sin agas tako tandoy mailila ngay kasapulan ma short din agas sin kada ano katako sin kada every clinic sin 7 barangays. Di apot explanation na di ay. Wada pay? Yes.
Apo Lian, Manong. Buena po. Darunak di din niya ay inbagang. Ay suportaran din ordinance din ubing ay nakaaramid si maikaniwas. Buwan. Parang narigat tayo maawatak di. Amoy apo dindoy ay child in conflict with the law, wino din nakaamag si krimen ay underage. Wada ngay gamin dindoy ay ilan di isa ay wada sin social workers tako uno sin ano ka was gobyerno nga dadoy at dati gapuna no apay nga naaramid dadagay. One, ket tikaduan nga pangkasapulan da sindoy ay assistance dindoy pangkuyugan din parents ay amoy sin hearing uno din usaran din isa ay espesyalista ay doktor ngay tan psychologically ay kananda baka wada at di problema sin panagnamnam counseling uno din kananda ay way panguyanda ay isa ay nakin eksperto sin behavior uno din kinaanukan di anak isdi da ipataming dadoy di amayana mas daw kayo no apaingon ay asistaran tako din ng amag si krimen kun ato yung because they are underage ubing dapay gamin iso nga dagay kit diti usa abo ay tutukan tako kasi ay apo di programa dindoy ay assistance uno dindoy panlintegan may panggap sin child in conflict with the law ken jay child at risk. Manong. Okay ba diya, Manong? Okay, sige. Nung apagdungong gamin sin assistant ay may dawat ubing ay nakaaramid si maikaniwas. Kaman ka apagdungong langkot kaman kan ay ayunan sin ubing ay manamag si maikaniwas. Didoy din layo kay One. Diay no kitkitaam di purpose no personally nga panangkitam diay Manong James ngem musin ordinansa panang tulong hangap tulungam tapno agaramid manen han noy tapno man recover tapno ma-correctar din inamag na i-council da uno ipakamuda di ubing nga diay inaramid na nga banag nga krimen ket madi hantay nga kuna nga tulungan tayo nga ang kakasin man amag no never ito'y ordinance nga impagana di ay no di kat di ko na tayo aramidon tayo tulungan tayo bing nga agreforma kasi di purpose na dinay ay ordinansa well nga mayat napintas niya sa lungsod mo manong tan baka uray din udum utang sikalang din ang idamag ya apay nga ay tulungan ta ko yan na amag nga rod si maikaniwas kang kanang takong di ay ti purpose no apay nga tulungan tayo jo ubing amita ko sinay last na taasita kung ilan mo ito yung mayat siya ni dinay ay ordinansa din number na 13 series of 2021 an ordinance amending sections 1, 4, 5, 6, 7 and 10 of municipal ordinance number 6 series of 2016 entitled granting financial assistance to poor but deserving students from Bacon Benguet, establishing the Bacon Education Assistance Fund and appropriating funds therefor. Dinay ay naamindar ay dati ay wada di ordinansanan. Din assistance ay na para sin edukasyon di anak tako. Din dati ay daan ay ordinansa ay naamindar di maidawdawat sin kada anak tako ay man-apply sin assistance ay naikot 6,000 per sem. Tapos maminduamot lang ay semestro ay maidawatan. No, nakasarok sinay ay assistance ay din sa ubing. Tapos sin every barangay dua laang beneficiary. Sindaan. Now na amendaran na po dindoy 6,000 ay dati may dawdawat nan balin ay 10,000. Di isa ay semester. From 6,000 to 10,000. Di ay dati nga dua din isa ay barangay nan balin ay 4. Sin kada barangay. Nagdubli de beneficiary. So
Di met grado apo jo ubing nga average grade na ko ma. Di ubing dati 83% sin old sin kadaan ay no ka namin dar in babata ko. Nan balin ay 80%. Anya tiga po na, adda jay ubing gamin nga apagsarak dati kolehiyo, kat medyo maikawa da ngay. Adi da pay unay man exert si man excel ay kananda. Adi pay lang ano andin mental capabilities da sin sumerkanda sin kolehiyo. Wada din kananda gamin ay late bloomers. Uno digay maududi ngay asin man excel din kapanunutan da. Iso nga di ay tiga purpose na no apay nga na ibaba. Tapno ti kasta may kanti tsansa dagi ubing da interest na uray man pay kurang je grado da. So from 80% ay from 83% to 80%. From 6,000 to 10,000. From 2 beneficiaries each barangay to 4 beneficiaries. Din first ay implementation na yearly gamin na idwani ay taon wada di initial fund ay 1.4 million. Amoy si next year 2023 way 1,680,000. Sin third year 2024 1,960,000. Sin fourth year 2025 2,240,000. Di ayon dire-diretsyon to di ana po. Dire-diretsyon ton nga kasi ayon ti pundo na yearly after 2025. Di po di kinapintas na dinay ordinansa inay. Siya din di kang kanan mi ay din ordinansa uno din amagan di sanggunyan. Num mi metlaeng din maipanggap si edukasyon, panggap si karadkad, panggap sin social services. Hantayo nga nakapokus lang apo ti infrastructure. Hanlang nga nakapokus apo ti sanggunyan nyo, da kami en patukdoyo, iti kalsada nga ano kayo uno anyaman pa nga proyekto nga physical. We have to invest also in social services, health, dagay apo, ken edukasyon ti ubing tako. Dagay ti number 1 nga pag-investan tayo matata. Ay way saludsod apo. Thank you. Salamat nembag ay agsapat ako tanedaan takon mga lasdoy. Thank you apo.